Saluton al Esperanto Stacidomo. Mi estas Chuck Smith kaj mi hodiaŭ gvidos vin. Mi estas por la unua fojo ĉi tie, sed mi simple volas doni impreson kiel nun statas ĝi. Do, ni eniru. Jen la enirejo. Mi povas iom rigardi ĉi tie. Ĝi estas plejparte ĉio de la transacidomo kiel ĝi funkciis tiam. For example, the bicetto. So, another lady day, I guess, is that you target, you propose that you bend the beer on, and tea, a lea, a trinkage right here. So, there's much of the potential. Anka, this is you chroma extra restauratio, and yes, it's in sufficient renovate go to start up, so, we need to tweet super. Povas lasi miajn ŝuojn, kiam mi eniras la etaĝon. Bone. Do, nun al la kuirejo. Oni povas kuiri ĉi tie, estas kafomaŝino, mikroondo, plia kafomaŝino ŝajne, akvoproligilo. Do ĉio necesa pri ĝojo, lavmaŝino, lavbiĉulerojn. Yes, it's current akvo for momente nur por tio, sed estonte funkcios kiel normala kuirejo. So, oni daŭre renovigas la lokon. Oni plu iras al iuj dormĉambroj, aŭ ĉi tie. Estas unu ekzemple, kie eblas dormi kvar homojn. Do. Do you have a lot of people to open it here? Simple and charm. Do you have a bunch of people to open it here? Baneo, lavoyo, seseo sabo, etio plu, seseo sedro, yes. Do. Jak havas rinkontiĝejon? Havas grandan tablon por grupo de ok homoj kaj sofon. Kaj povas tuj montri trans la fenestro ĉi tie. Oni povas jam vidi la ŝarkojn ekstere. Kaj iras unufoje hore al kaj el Berlino. Kaj ankaŭ ekspresaj trajnoj simple trairas, sed fakte ĝi ne estas tiom brua kiel oni atendus. Kaj malgranda biblioteko, kiam mi certe ankaŭ vidos, ke ĝi kreskos post iom de tempo. Estas kelkaj pliaj lokoj por trejnofti. Ĉu ni iris tien jam? Ah ne, ĉi tie. Tio aspektas pli kiel mirolaga stejo. Tiuj duetaĝaj litoj. Estas ankoraŭ originala lampo, ekzemple de la Jodo-ro de Jodo. Kaj plia sofo kaj plia bela rigardo al la ĉapo. Kaj plie gerulaga steja ĉambro. Do entute estas dekkvin lokoj por trejnofti, sed oni pli kaj pli konstruas per volontuloj ĉi tie. Do, mi dankas pro via atento kaj espereble vi ankaŭ iam povos viziti la Esperanto-stacion. Dankon.